Пӱӱнгі кӧзідігде Пии аймаандағы Киндірліг пилтірі аалның чуртағҷызы Александр Филиппович Миндибеков махачы чааласхан пабазын сағысха кирче. Минің пабам Миндибеков Филипп Егорович полған. Ол чааласхан пу японский концессия сентябрьда. Ол армия парған, так, 39 чылда парған ол, 1900. Мында, ниме, тӧреен-ӧскен мында, ӧскендірлерде. Анаң армия мының ох парған, мының алнында пістің Аскизский район полған пу. Пу ӧскендірлер Аскизский районға кірҷең. Анаң армия мының Аскизский военкоматтаң сығара парғаннар. 39 чылда. Пабамның мына, ниме, чаа тузындағы, ниме, карточказы халған. Мына позы мына одырча. Мында Боргояков, анда Дальний Востокта тоғастырлар ӱс тадар. Анаң ӱс тадар, ниме, тоғазып алып, анаң хада суурыптырлар памятьха. Анаң уже пас салған на долгую вечную память тіптір. Мына пабам минің Миндибеков Филипп Егорович, мына, анаң мына Боргояков Калда, мына мында. И мында ӱзінҷізін Асочаков Захар, ӱзінҷізін тоғастырлар. На память суурын алған. Анаң ол армияа служить полысхан, анаң оларны ибзер на дембель, ибзер нандырчатханнар. Анаң поездха одыртылыптырлар оларны иртен. Анаң нанарға уже прайзы чемоданнағлар, ибзер. И мында чаа пасталыпхан. 41 чылда. И всё, пісті, тіпче, пабам чоохтапча, пісті, тіпче, прай нанчатхан солдаттарны прай поездтең тӱзірібіскеннер, тіпче. А піс прай ибде тимнен салғабыс, тіпче, чемоданнағ, тіпче, дембельге парчабыс. Анаң хайди полар, пісті турғысыпханнар, чоохтааннар, чаа пасталыпханнар, дембель отменяется. И чемоданнар салғаннар, тіпче, бульдозернең оймах хазыпханнар, тіпче, прай анда кире тастапсхабыс, тіпче, чемоданнарны, и зарыли, тіпче. А пісті стройдаң нандыра часьха апарыпханнар, тіпче. Вот так. Вот піске дембель полған, тіпче. Фашист Германиязы Совет Союзына чаанаң кірібіскенде, улуғ хазнаның пасха хырығларын хатығ пиктігде тударға кирек полған. Оларны Дальний Востокта тутханнар, анда, потому что пу японецтер кірерге, ниме, сағынғаннар, Квантунская армия полған, анда тутчаңнар. Анаң пістің, ниме, тоже удура оларға, ниме, дивизия тутханнар анда. В случае войны, ниме, же, японецтер кірзе, а пуларға, ниме, заслон тидерге. Анаң оларны тутханнар, олар японецтер границе, олар Китай, олар Северный Китайды, видимо, захватили. А олар хотели, анаң, если Москва падёт, анаң они должны кірібізерге, японецтер. Аннаңар пістің армия тутханнар анда, ол Квантунский армияның. Иди, ниме, 45 чылға кире тутханнар. Анаң мында японец, ниме, немецтерді хырыбысханнар, и анда сӱріскеннер. И анаң, ниме, начали, пістің приказ килген, тіпче, и давай ол японецтерді сӱрерге. И всё, и пістің приказ килген, тіпче, анда, и давай ол японецтерді сӱрерге, тіпче, анда. Ну, чё, заходи. Анаң пабам миномётчик полған, тіпче. Я, японецтердің, тіпче, ниме, смертниктер полҷаң, тіпче. Оларны цепьке одыртчалар, тіпче, мында дзот, и оружие, всё оружие, тіпче, и атчаңнар, тіпче. Аны пока ӱдірбеенде, тіпче, ол атылча, тіпче. Вот аны, а піс миномётчиктер, тіпче, ат турғабыс, тіпче. Иди хырғабыс япончонын, тіпче. Прямо иди чат турғаннар, тіпче, иди. Хан піди ахчаң, тіпче, оларның. Потому что олар не сдавались, тіпче. Оларның япончон андағ, тіпче, настырный, тіпче. И аны оларны давай, ниме, хырып, анаң аны сӱргебіс, тіпче. Аны иди чоохтаҷаң пабам. А тың чоохтирға хынмаҷаң. Ол піди ле чоохтаан анда, ниме, японецтерді хайди сӱргебіс анда, чаалап, вот, аны ла чоохтаан, всё. А так служить полғам, всё, анда пастап, ну, до войны. Аны 45 чылда ол Японияда в конце войны только анда чааласханнар. Анда уже пістің армия прай японецтерді тӱсчеткенде, анда ла чааласханнар. Анаң кӧбізін, тіпче, ниме, Запад сари апарылыпсханнар, тіпче, хада служить полғаннарын. Служба тузында сомға суурынған ол ӱс нанҷының чаа тузындағы чуртас чолы хайди салыл парғанын Александр Филиппович пілбинче. Че пабазы ол ханнығ чаадаң изен-хазых айланған. Чаа соонаң саада оларны позытпааннар. Хайда-да политика полған, тіпче. 45 чылда ибзе позытпааннар, тіпче. Только килген 47 чылда ла. Дембельге, в 47 году, тіпчелер. Анаң на пісті демобилизовали тіпче. Итого, тіпче, мин 9 чыл, ниме, ибде полбаам. 39 чылда парыбысхам, тіпче, 47 чылда ла килгем, тіпче, чаанаң. Ал, ниме, килгенде сразу, ниме, агент полған мының алнында. Агент пол чӧрген, анаң всю жизнь чабан полған. 74 чылда ӱрен. Илбек Адалығ чаада араласхан матырларыбыстың тӧлі улуғларынаңар хаҷан даа ундутпастар. Піске амыр чуртасты сыйлап пирген полған на чааҷының ады хумартхылал парзын.